Halo, welcome guys. Kembali lagi di channel Math and for Experiments. Kali ini saya akan membuat tutorial instalasi YOLO versi 8 ya guys, di lokal di komputer kita. Oke, kali ini kita akan butuh PyTorch juga, cuma kalau semisal pakai YOLO versi 8 yang bawaannya itu ya guys, YOLO itu algoritma untuk deteksi objek secara real time ya guys. Maksudnya itu dalam sekali kayak scan barcode gitu ya. Jadi kita tunjukkan sebuah gambar, nanti diidentifikasi sama algoritmanya itu gambarnya nanti termasuk gambar apa gitu guys. Oke, langsung saja kita ke quick start ya. Nah, di sini kita akan menginstal Ultralytics-nya. Algoritma YOLO versi 8 ini masuk dalam package Ultralytics ya guys. Ini kita pakai yang recommended. Ini ada instalan Conda, instalan git clone, sama instalan docker, tapi kita pakai yang pip install aja. Oke, kita blok, terus kita copy, Ctrl C ya, copy. Oh ya, sebelumnya kalian atau kita install Anaconda Navigator. Ini rekomendasi ya dari aku buat kita bikin environment. Jadi di instalan kali ini kita akan install library-nya di environment ya, biar tidak bertumpuk dengan environment yang lain. Oke, kita namai environment-nya pakai nama train. Aku pakai Python versi 39 ya. Terserah kalian pilih yang mana Pythonnya, tapi aku di sini tutorial ini aku pakai Python 39. Oke, kita create. Kita tunggu sebentar ya guys. Sambil menunggu ya. Oh iya, YOLO versi 8 ini kita bisa pakai PyTorch yang versi CPU sama versi GPU. Tapi kalau bawaannya pip install Ultralytics itu PyTorch-nya versi CPU ya guys. Oke, sudah selesai. Kita open terminal, kita paste, kita enter, dan kita tunggu ya guys, proses instalasinya berjalan otomatis ya. Nah, sembari menunggu kita bikin folder ya guys, folder penyimpanannya buat mengeksekusi programnya. Oke, kita buat folder, kita buat folder, kita namai
YOLO V8 versi 8, YOLO V8, kita enter, terus kita klik kanan, open with code. Nah, di sini tadi saja kita bikin file baru ya, file dengan nama training.py. Oke, sudah selesai. Kita ke CMD dulu, kita lihat sudah selesai belum ya, masih lama kayaknya ini, 192 MB. Oke, kita tunggu sebentar. Sambil menunggu, kita buka Chrome-nya lagi ya guys. Nah, di sini ini di bawah ini adalah ini ya, apa, website PyTorch-nya. Nah, di sini ada pilihan ya, itu ada pilihan Linux dan ada pilihan Conda juga, install Conda. Tapi kalau install ya itu ya guys, pakai pip aja. Yaitu ada versinya ya, ada versi CUDA. Kalau yang pakai CUDA itu yang pakai GPU nya Nvidia ya. Kalau yang ROCm itu pakai GPU nya AMD. Cuma yang pakai ROCm itu kitanya bisa di OS Linux, tidak bisa di Windows ya. Yang di Windows itu cuman bisa CPU sama yang versi CUDA. Nah, ini adalah website PyTorch-nya. Ya di situ. Nah, ini caranya untuk eksekusi pakai command. Ini yang pakai Python ya. Kita copy kodenya di VS Code ya. Kita copy semua. Masuk ke VS Code, kita paste. Untuk model YOLO, model sama dengan YOLO, sama dengan buka kurung YOLO V8N yang YAML, itu kita komen aja ya, kita pakai yang YOLO V8N yang PT, yang pre-training model. Oke, sudah di sini ya, sudah semua. Nanti kita akan training datanya Coco ya guys. Kita cek CMD nya apakah sudah selesai. Kayaknya sudah selesai ya guys ya, tinggal finalisasi instalannya. Oke, sudah selesai guys. Kalau sudah selesai, nanti ada tulisan successfully ya. Nah, terus muncul komen lagi train itu, kita cek pakai Python, kita cek ini versi torch-nya ya, kita import torch, kita tunggu sebentar. Nah, sudah selesai, kita ketik torch titik underscore version underscore. Nah, itu sudah terlihat ya,
storage-nya versi CPU ya. Ini nanti kita pakai CPU komputer kita ya. Saya exit aja. Oke, kita masuk ke folder yang kita buat tadi ya. Dengan perintah cd dokumen untuk masuk ke folder dokumen ya. Tadi kan kita buat foldernya di dokumen, terus kita cd ke YOLO V8, folder YOLO V8, lalu kita ketikkan python training.py. Ini untuk eksekusi programnya ya guys. Bentar, kayaknya ada masalah, belum saya save ya guys, mohon maaf. Jangan lupa kalau sudah mengcopy kodenya tadi, kita save dulu, terus kita kembali ke CMD dan jalankan ke perintah python training.py. Oke, dia download pretrain modelnya guys. Proses download ya guys. Download aset kuku 128. Oke, ini sistem sudah berjalan guys. Nah, ini proses trainingnya ya guys ya. Ada tulisan epoch, itu berarti proses trainingnya sudah berjalan. Ini epoch ke-1 ya guys. Nanti kita akan training sebanyak 3 kali, 3 epoch. Nah, bisa kita lihat CPU nya berjalan 100% ya guys, karena kita menggunakan PyTorch yang versi CPU. Tapi ini enggak ya 100% ya guys, cuma tadi sempat turun ya. Oke, kita tunggu prosesnya guys. Kalau pakai CPU biasanya itu proses trainingnya agak lama ya guys ya, meskipun itu pakai pre-train model yang nano YOLO V8N. Kan di pre-train model itu ada tingkatannya, ada yang YOLO V8N, YOLO V8S, YOLO V8M, YOLO V8L, sama YOLO V8X. Yang paling besar, yang paling besar itu YOLO V8X guys. Itu berat, jadi kalau mau training pakai CPU itu harus pakai CPU yang yang high end, kayak CPU Core i9 gitu, atau Ryzen Threadripper mungkin bisa. Ini spek komputerku pakai Ryzen 3500H. Ini laptopku pakai Asus TUF ya, keluaran 2020. Ryzen-nya itu masih pakai 4 core 8 thread, tapi sudah ada GPU-nya ya laptopku. Oke, ini epoch kedua ya guys. Mungkin kita percepat aja. Oke, trainingnya sudah selesai ya guys ya. Ini menghitung hitung parameter. Itu parameternya guys. Parameternya banyak sekali ya. Loading. Nah, itu
proses yang kita train itu masuk ke folder runes, tag train. Nanti kita akses ya nanti foldernya. Ini masih proses finishing. Ya, jadi kurang lebih begitulah proses training lewat command prompt ya, command prompt Anaconda prompt di environment yang tadi kita buat, yaitu environment train. Nah, semua itu sudah disimpan di folder yang tadi ya, folder yang tadi kita buat, users, terus akun Windows kita, terus di documents, di folder YOLO V8, terus di folder runes, di folder detect, dan di folder train. Untuk weight itu ya, untuk yang weight file weight itu filenya ini ya, file modelnya. Nah, ini kita lihat F1 confidence groove-nya 0,5 ya, cukup bagus. Terus ini proses pixelisasi. Ini recall confidence-nya ada di angka 0,85, cukup bagus ya. Terus untuk precision recall-nya di angka 0,631, cukup bagus. Nah, ini ya, ini folder yang tadi kita buat, itu ketambahan folder runes sama file YOLO V8n. Nah, ini contoh gambar yang di training. Angka-angka tadi yang digambar itu ada di ya guys, di file coco18.yml. filenya itu ada di internet, bisa kalian lihat langsung. Kita lihat di GitHub. Nah, di situ ada kelas-kelasnya ya, banyak sekali, ada 79 kelas. Oh, 74 itu chair. Terus kok chair ya, 54 itu skateboard. Kok skateboard? Harusnya donat ya guys, itu donat ya, gambar kue ya. 54. Oh iya, salah guys, saya salah baca, bukan yang di sebelah kiri. Kalau yang sebelah kiri sendiri tuh ya, line coding ya, ternyata di sebelah kanan ya, yang classes, bagian classes. Bener ya guys ya, diklasifikasikan sebagai donat. Untuk yang 51 itu diklasifikasikan sebagai wortel ya, carrot. Untuk yang 74
diklasifikasikan sebagai jam, clock. Bener ya guys? Oke, mungkin sampai segitu dulu ya proses instalasi YOLO versi 8. Mungkin sampai di sini dulu perjumpaan kita kali ini. Jangan lupa like, share, dan subscribe, dan see you later in next video. Bye bye.